A teraz przyszedł czas na następny ansambl. Łemkowski zespół muzyczny Teroczka działa przy Stowarzyszeniu Ruska Bursa w Gorlicach. Założony w 2010 roku przez Andrzeja i Halinę Małeckich. Na początku były to dzieci i młodzież, które razem z zespołem dorastały, i niektórzy już dorośli, ucząc się łemkowskich pieśni ludowych i autorskich, języka i kultury. Prowadzone zajęcia zawierają elementy nauki śpiewu, rytmiki, tańca, plastyki, rozwijają kreatywność oraz wyobraźnię. Spotkania te służą również integracji. Zespół koncertował m.in. na Łemkowskiej Watrze w Michałowie, od Rusala do Jana, w Zyndra-Nowej, Bienele Kultury Łemkowskiej Rusińskiej w Krynicy, Teatrze Słowackiego w Krakowie, Katowicach, Swidniku. Przede wszystkim uświetnia imprezy Ruskiej Bursy w Gorlicach. Kierownik artystyczny 2010 rok, wrzesień 2011 Andrzej Małecki, wrzesień 2011-12 Suzanna Jara, 2013 Sławomir Trochanowski, 2014 do teraz Andrzej Trochanowski. Prosimy ansambl Teroczka o dobry występ. Jeszcze, przepraszam, byłam jeszcze ogłoszenia, nawet dwa. Chcielibyśmy zaprosić wszystkie najmniejsze dzieci i młodzież do zapisywania się do zawodów sportowych do pani Alicji Kuzemczak, która jest w namiocie czerwonym po mojej prawej stronie, tam gdzie są przygotowane animacje dla najmłodszych. Okrem tego, chcielibyśmy serdecznie podziękować panu Arturowi Wandyczowi, który jest radnym miasta i gminy Chosianiu, i przekazać wam, że pani, którzy zajmowali się chorochiłką, bardzo dziękuję za pomoc i organizację. Tak, że zapraszamy i prosimy o wielkie brawa dla zespołu Teroczka.
Daj Boże dobre popołudne. Zaśpiewaliśmy chory nasze za to, że sme načuženi, ale żebyśmy nie zawołali o tych chorach naszych. Tak jak Igomoś powiedzieli na rozpoczęciu przy molitwie, to co w duszy, to ma być naперед. Думam, że to te chory nasze mamy jeszcze w sercu. Думam, że dalej będzie już silsze, już ja budu mniejsze gadał, bo думam, że już słońce za chwilę zajdę, no to musimy się spieszyć jakoś. Mała
Jeszcze le muszę pospowisty. Za to muszę powisty, bo chciałbym przekazać bardzo wielkie pozdrowienia od mojego niania, który się tu w Czmelu wychowali. Wrodzili się niedaleko od Tale w Parchowi, ale właściwie ciłe życia to młode, które pamiętają, mają z Czmela, od Petra Trochanowskiego, od Petra Murianka. Bardzo wielkie pozdrowienia dla wszystkich Czmelan, dla wszystkich was, którzy tu przyszli i bardzo dziękujemy, że ste nas zaprosili. W pierwszej części, bo organizatorzy nam powiedzieli, że jeszcze mamy drugi raz wystupy. Może wytrwacie z nami jeszcze? Dobry, teraz jeszcze jedna śpiewanka i jeden taniec, a pak w drugą wchodzi jeszcze budem. Poprosimy tylko jeszcze panów akustyków o mikrofony. Bye.
Bardzo dziękujemy ansamblowi Teroczka za wystup. Ale to jeszcze nie jest koniec ich wystąpił, bo wystąpił w nas jeszcze drugi raz za mniejsze bilsze 2 godziny.